Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorí muhtarom báiyain bála asó. Aijja e message án boridde añí fura Rohingya koum loiyóre mukáteb. Rohingya koumor itarálloi mukáteb de, zará nizor Rohingya koumor hók yián wafes faibálla buliyóre hók hádde hálalir sáñte ham gorór, imandarir sáñte ham gorór manúic híin loiyóre añí mukáteb de. Óile cúrur maze aiyó mor báiyain, Rohingya koumor hók zennán dhahañit ókkole hári loi félaiye, yiánoré Rohingya koumottú wafes loibálla buliyóre Rohingya koum musolman hísafe Allar de Allar nobiye hoiyé de torikar uore aiyóre juddo jihad gorón, ziyán fura duniyar musolmanor uore foroz. Yián foila cúrur maze Rohingyattú foroz. Yián mozin moidanor maze lamiyóre, Allar nobiye pedikel lamiyóre, zendilla din Islamoré félaibolla buli nize bazi mani juddo jihad goijjé. Yián añára musolman hísafe añárar uore yián, Rohingyar uore yián foroz. Yián foila cúrur maze zorurot moidani. Ar dhákottú duniyabi lo mozin, duniyabi de asé kanun mozin. Duniyabi loi de asé lobi goríbolla buliyóre, siyasotor faáror maze aibólla buli, ham goríbolla buli, duniyabi lobi goríbolla buli, yiáno zorurot, din yián zorurot. Toi din yián zorurot hísafe añárattú moidanor faát, alhamdulillah, Allaye zedún diyé, Allaye mumkin aró kamiyab gorouk, onorár nozoror maze dehór bekkúne. Yiánor honó tarifor kabil no, dehór onoráttu, ítarattú age ki accíl, ehón ki asé. Ín dehór, ín bekkún Allar torfóttu gabi modot. Yián buzá foribó. E faárot no zair, ebar aiyó añárattú siyasotor faárot. Duniyai lobi goríbolla buli añára Rohingya koumottú educated fuain ókkol, duniyai, Rohingyar de asé nojuwan ókkol, din noiya educated fuain ókkol uçí aiyé, noiya halotor maze iínor beci zorurot. Añí furan inor hotá hoidde no sai abbar. Furan in zará hók hálalir sáñte ham goríbo, añí foila hoiyí hotá yián. Ítara zodi hók hálalir sáñte ham goródde óile ítararé salute gorí añára, ítararé marhaba, ítararé izzot gorí. Tar baade yó ze honó uggúa koumor de asé halotoré bodolibolla buli badolla Allah baade e koumor nojuwan ókkolor, educated fuain ókkolor beci zorurot. Étolla hoóidde, añára Rohingya koumottú yó zin noiya uçí aiyér, noiya de asé educated Rohingyar bútore fuain ókkol, inor beci zorurot. Toi in zodi Rohingyattú saá foredde óile, luwa foredde óile, foila cúrur maze aiyó, añárattú za foribó de kembot. Kiyólla kembor híin óiye de asóli Rohingya ókkol. Zulum hítararé goijjé de, genocide hítararé goijjé de Rohingyaye. Añára, onorá Rohingya uri añára bar mulukot. Añára nize genocide no hái, ítara nize genocide háiye, ítara bekkún deikké. Ar ehón koumottú educated fuain ókkol zin zorurot óiye, foila cúrur maze, kembor maze zin educated fuain ókkol asé, Rohingyar talimi hátta fuain ókkol asé, inor beci zorurot. Zará kembor maze asó, Rohingyar de asé nojuwan ókkol, youth ókkol, educated fuain ókkol, talimi hátta fuain ókkol, añí onorár loi yó mukáteb. Tóile Rohingya koumor youth ókkolor, Rohingya koumor educated fuain ókkol, aiyédde de asé nojuwan ókkolor zorurot, yiánoré zorurot de koumolla buli zorurot óibo de yián dekí Rohingyar furan furan háin ókkole ar Rohingyar goddar ókkole, Rohingyar tazzim maijja munafek ókkole, ziíne koumoré besi besi háil, iíne de asé hotá yiánoré zani fariyóre ítara ehón keén gorér? Kembor maze ziín educated fuain ókkol asé, iínoré de asé ítara ze torika loi fare, zendilla torika loi fare, ítara iínoré mani kabu gorí féler. Zeén ítara sóiyi rastar zai no fare. Hotá yián gom gorí kéyal goijjó. Zará Rohingya koumor youth ókkol asó, zará Rohingya koumor noiya noiya de asé educated fuain ókkol asó, onoráre hoóidde hotá yián. Onorár beci zorurot koumottú, lekin onoráttu ekkán buzi fara foribó hotá. Agor furan háin ókkol manúic iín honnán, iínoré sini fara foribó. Ítarar cokkoror maze, búla baikkar maze aái no fariba. Ítara koumoré aijja 60, 70 bosór fán bárai aiccé. Te ehóno internet kúli, ei WhatsAppor zamanat, ei Allar niyamotor zamanat uddá ítara WhatsAppor group kúli, oinno oinno group kúli, ítara de asé koumolloi goddarai goddé onorá dehór. Manúic iínor fundor maze tazzim maijja, kuwalotor tazzim maijja. Tazzim kuwalor íba no dehódde óile fundor íba dekíba, fazama íba kúli saiyó. Fazama íba kúli sailé híinor fundor maze oñçi fura dak asé. Koumoré besi aái de yiánor. Híinor cokkoror maze no aiccó, en homot di. Ó noiya noiya youth ókkol, ó noiya noiya educated Rohingya fuain ókkol zará kembor maze uçí aiyór, koumorttú onorár beci zorurot. Lekin onoráttu bana sirif elóm talim no óibo, tojurba ita foribó. Onoráttu tojurba buliyóre koumor furan furan murubbi ókkolore laibo hámaká. Onorá furan furan koumor murubbi ókkol elóm hom óileyo, onoráttu onorár bout beci tojurba asé. Ítararé dam diyó, ítaralloi biyadobi no goijjó. Yián óiye de hástaton Rohingyar educated fuain ókkol, youth ókkol zará kempor maze asó, onoráre hoóidde, kiyólla dekídde, onoráre golot golot maincé estemal gorér, onorá estemal ór. Hítara zendilla hoór endilla onorá gorór. Ín de koumor nozoror maze tezzein maijja munafek, tezzein maijja goddar ói giyé goi. Lekin hítarar zoriya onoráre yó koume golot buzíbo. Onoráre koume golot nobuzér fán. Onoráttu foóila cúrur maze onoráttu koumolla buli honókkán ham goitté, onoráttu furan furan murubbi ókkol loi mocora goríyore ham gorá foribó. Zará aññí yar age hoiyí fán, imandarir sáñte, hók adde hálalir sáñte Rohingyalla buli ham gorér, ítarar loi konthák goró onorá. Ítarar loi biyadobi nogoijjó. Ítarar loi zodi biyadobi goródde óile onoráre koume dam nodibó. Koume kiyólla buzí faijjé hók adde hálalore. Haram honnán, hálal honnán, jaiz honnán, nazaiz honnán, koumor murubbi ókkole dehái nodile yó koume ehón buzí faijjé, hár ekzone zone buzí fare. Etolla ó Rohingyar fuain ókkol zará kempor maze Rohingyar youth ókkol asó, noiya noiya educated fuain ókkol uçí aiyór, onoráre koumottú ham hál aibó, koumor mosala yián hál goitté moidan baade yó siyasotor paáror maze duniyaire lobi goríbolla onorár dóilla elómdar fuain laibó. Etolla hoóidde onorá golot estemal noóiyo, golot ham nogoijjó, golot ham maincór fúañti fori. Yián onorálla buli ekkán nosiyot hísabe hotá hoóidde aññí. Age ze lot faiba, onoráre dekídde foóila cúrur lóti onoráre golot maincé estemal gorér. Ziíne estemal gorér ítara hotán fakka gorí zane. Rohingya koumottú hámaká Rohingyar youth ókkolore laibó, yián tará buzí fariyóre onoráre tará agottú, koume dóribar agottú, koume tulí aníbar agottú onoráre tará dóijje goi. Kiyólla dóijje de, onoráre hoñsori dibolla. Zeén koumor ham yián ói nofaiyé. Tará feçolla de zebolla zendilla age 70 bosór fán hái aiccí, yián háibolla buli goríbolla, tarár supermarket yián zari rakíbolla, onoráre hoñsori dibolla buli dekídde onoráre koume saibar agottú hítara zeér hoñsori diyé. Tó bazi ókkol, noiya noiya youth ókkol, kemor maze uçí aiyér de noiya educated fuain ókkol, aññí tuáñráre salute gorí, tuáñráre liza gorí. Mor bazi ókkol, golot estemal noóiyo. Onoráttu elóm táile yó, onoráttu tojurba nái, onoráttu tojurba lagilé Rohingyar furan furan murubbi ókkol, elóm hom óile yó ítarare laibó. Ítarattu bout beci, tuáñrar elóm fori zeddúr tojurba hásil gorí no faro, ítarattu eddúr tojurba ókkol asé. 60-70 bosór fán ítara dekí aiyér de. Házori ki ór, koumottú házori ze duniyair rasta rasta torbodor ówa foijjé. Iín bekkún taráttu tojurba asé. Gom hone goijjé, hóraf hone goijjé, házori ar uán koume aijja eddúr zulum háwa foijjé. Iín taráttu tojurba ókkol asé, bazi ókkol. Ítarar loiyóre biyadobi no goijjó, hásaton. Kemor maze uçí aiyér de noiya noiya Rohingyar youth ókkol, Rohingyar educated fuain ókkol, ó bazi ókkol, honókkán ham goitté, koumi ham, koumolla buli ekkán bála ham goitté, koumor furan furan murubbi ókkol, ziín koumolla buli ere hámica ham gorí aiyér hók adde hálalir sáñte, híin loiyóre onorá konthák goijjó. Onorá táke, onorá ham ziyán goríba, sóiyi rastar maze ai fara fán, sóiyi mozin ó fán, ar dase kamiyab ói fara fán. Moidani ók, siyasot paátor maze ók. Onorá dini paátor milai ham goríbolla furan furan murubbi ókkolor loiyóre konthák goijjó. Yián mor torfóttu hásaton koumor uçí aiyér de kempot ók, oinno oinno decót ók, noiya noiya youth ókkol, educated fuain ókkol, iínore ekkán nosiyot hísabe hotá. Táke koumor ham muúmikká sóiyi ói aiyé fán. Ziín ze koume Rohingya Arkanor zominor hókottú mahrum gorí félaiye zalem ókkole, ekkán dhen wok oinno koumor dile accíl de, yián hári loi félaiye, bana sirif eddúr no, nizor Arkanor motherland-ottu haçi mariyóre genocide gorí duñraiyé, yiánore wafes faibolla, goijjé de zalem ókkol zulumor híinore bodola loibolla. Ó bazi ókkol, iín duniyai loi lobi gorá foribó añáráttu, duniyai loi lobi goitté onorár dóilla educated fuain laibó, elómdar fuain laibó, ar ar dháttu moidanot laibó. Moidanor maze zará ham gorér, laibo zile Allar waste dekór onorá, ítarar fúañti left ói goríyore, din yiánore fúañti salai loizó, táke Rohingyaye hókor lottá fán, azadir lottá fán, Rohingya koum nosol nosol aiyér de ítara. Wa jazakumullah khair. Acá gorí onorá hotán fúniyore amol goríba buli. E Indiyar dase najaiz, nafak Hindu ókkolor ganda ham sóiye. Pakistanor maze tará Pakistanor hélaf party ókkolore dase kiniyore tiañ di, foicá di, agent banaiyore Pakistanor maze fosad cúru goijjé. Zendilla Israel ókkole dase Arob dullar maze, Middle East or maze sur guri guri tiañ di di kini kiniyore dase ítara kúfiya agency ókkol banaiye. Musolmanore toba goríbolla bilkul e nofs torika híba loi e Indiyar nafak Hindu ine Pakistanore toba goríbolla buliyore Pakistanor bútore ki ham cúru goijjé só. Allar laánot inor uore. Ar ziín tiañ di foicá di besa zar. Iín de añár kéyalor maze iín de honó din dórmo no sile, iínottú honó din dórmo nái. Allaye híinore de asé hálak gorí felók, ekkán dua gorí añár báiyain. Musolman uggúa mone hoilé din Islamore tabá goittó saádde, iín honó din, musolman no, ítarattú honó din dórmo nái, inde namor musolman. Te endilla ham Allaye no gorábok. Ekkán dua goríba, Pakistanore Allaye hefazot goré fán, musolman doulore Allaye hefazot goré fán. Hás gorí Middle East ot musolmanore de asé Allaye hefazot goré fán, ekkán dua goríba. Okto ibá beci hóraf musolmanolla buli thaim ibá. Bekkúne ekkán dua goríba añár báiyain. Allaye zeno musolmanore hefazot goré. Cúkran, assalamu alaikum.